Lõdus õhtu, meeldiv seltskond, hea muusika, kõik eeldused suurepäraseks peoks on loodud. Kontsertsarjaga Nordea Instrumental Gala. Me oleme Eesti parimate muusikute kaudu osa saanud juba kolmest kontserdist. Klahvpillide, kitarride ja trummide järel on tänane Nordea Instrumental Gala Grand Final ühendatud saksofonidele. Tere õhtust, kallid Nordea kultuuri- ja muusikasõbrad. Tere tulemast Nordea kontserdi maja lavale saksofonide keskele. Tafenau, Virgo Veldi, Aleksander Paal, Maria Faust, Raul Sööt, Lembit Saarsalu, Siim Aimla. Saksofonikvartett Saksest, Estonian Dream Saks Band ja saksofonikoor 100 saksi.